Bon apremidi a tous, bienveni dan enn nouvel edision de Hot Talk. Zordi nou pou evok bann liberte, bann skandal osi. Il en a beaucoup été question durant le précédent mandat, me nou pou osi evok bann defi. Il en est beaucoup question durant le présent mandat. Ki sa bann challenges la, comme dirait l'une de nos invitées sur le plateau, Touria Prayag, bon apremidi e mersi ou finn aksepte nou linvitasion. Merci pour cette invitation. Bonjour Jean-Louis, bonjour Michael, bonjour les auditeurs. Et je suis contente d'être là. Ale, mo rapel ki ou editorialis e ekrivenn, ou fek sorti ou dernie louvraz, A to Z, an Encyclopedia of Scandals in Paradise, ki inklir boukou kolaborater, donk nou pou evok sa taler. E anfas de ou, de zenn om tre tirbilan, sou le presedan rezim sirtou, Met Sanjeev Teeluckdharry e Neil Candelou. Bon apremidi e mersi de zot prezans. Bon apremidi. Bon apremidi, la. Ale, nou rapel nou bann oditer ki zot osi zot kapav partisip a lemision an apelan le 213 7777, 213 7777, e mo invit zot tou swiv nou lor nou paz Facebook, Top FM Mauritius, e osi lor tou nou bann platform dizital. Donk, Touria Prayag, mo koumans avek ou, e anmemtan enn ti referans a ou dernie liv, A to Z, an Encyclopedia of Scandals in Paradise. Petet ki li pa dir nou seki bizin fer, me antouka, li dir seki enn gouvernman pa sipoze fer. Wi, li dir sirtou ki linzistis, ki bann abi, ki bann skandal, ki bann pas drwa, ki nobanism, ki inn pase pandan les 10 dernières années. E mo espere ki li servir pou ki nou rapel ki fer gouvernman la inn perdi pouvwar e tou sa bann zafer la ki nou pa bizin zame trouve dan sa pei la, enn pei ki a enn tradision demokratik, ki ti abitie ena enn liberte d'expression, enn liberte d'agir, avek des equal opportunities, tou bann drwa ki bann Morisien ti pe take for granted pandan enn sertin nonb dane, ki enn kou inn trouve ki linn disparet e ki enn Morisien, si li pa apartenir a enn parti politik, le parti politique au pouvoir, notamment, li pena okenn drwa. Savedir ki li pe sibir, li pe sibir kouma enn sitwayin, li pa pe enjoy okenn drwa ki lezot sitwayin ki pros di gouvernman pe enjoy. Donk, lide se lir, rapel bien e zame pli. Ale, ok. Li de tradision ki nou ena set pese kapito. Si mo demann ou, ki, selon ou, le principal péché du précédent régime, pour vous, ce serait quoi ? Pour moi, ce serait le fait de sous-estimer l'intelligence des Mauriciens. Savedir ki bann la ti fini instal enn kiltir kot zot fer sa ki zot anvi, defwa fer bann zafer ilegal e krwar ki bann Morisien, akoz zot pa pe dir nanye, zot pa pe remarke, zot pa mind, zot pa pe reazir. Zot ti abitie panse ki le peuple mauricien, li enn pep mouton. Mwa, zame mo ti krwar ki le peuple mauricien, li enn pep mouton. Sa ki mo touzour panse, se ki le Morisien, li abitie a enn tradision de demokrasi. Samem ki ou pe trouv li par rapor aux autres pays, li pa desann dan lari, li pa koz dezord, li pa fer dezord dan lari, li atann. Akoz nou ti abitie avek bann eleksion lib, Morisien, li elir enn gouvernman, li gete de lwin ki gouvernman la pe fer. Apre, atann eleksion pou azir. Li pa azir koumsa a drwat, a gos, fer dezord a drwat, a gos. E li kone ki ariv enn moman, li pou kapav infliz enn pinision lor enn gouvernman ki pa'nn respekte so promes, ki sirtou pa'nn respekte bann drwa de Morisien. Zis o moman ou le Morisien inn konpran ki sa eleksion lib la, li na pli garanti, li na pli enn drwa aki ki kapav pou ena manipilasion, kapav pou ena money politics, kapav pou ena aste vot, donn bann kas pou Morisien pou ki vot pou gouvernman, et cetera. ou'nn trouve ki'nn arive pandan eleksion la. Zame nou ti panse ki pou ena bann Morisien, sitwayin ordiner kouma ou e mwa, ki'nn pas lanwit devan bann sant de vot, bann sant de depouyaz, pe check bann box, bann lapolis. Nou pa realize, me enn zafer grav ki'nn arive, sa. Bon, mo trouv sa polisie la rantre avek so sak ki ena manze, bon, e petet ena bann dimoun ti ena bann soupson, neanmwin, enn boug ki pe rant, ki pe al travay, ki li, li pe travay aswar, avek so sak, bann al check so sak. Donk, sa montre sa degre de mefians ki ena zordi anver bann institision. Me sa, li enn mini revolision par rapor a Moris. Savedir ki, kan on dit, moi, le plus grand péché du gouvernement, c'est vraiment sous-estimer l'intelligence du Mauricien e li'nn trouve ki kan Morisien li pa bet, li pa pasif, li pa enn pep mouton, me li abitie a so bann drwa respekte, kan ou al tro lwin, li kone ki li pou fer e li'nn fer li, li'nn demontre li pandan la dernier eleksion. Sanjay Teeluckdharry, boukou pe dir, pe koz lazestion ekonomik, sirtou par rapor a bann promes elektoral ki finn tini, e nou pou kone si pou respekte, dan kel mezir pou respekte. Me eski fason bann institision finn gangrene, finn nwayote, eski sa pa inpe, pa boukou pli grav? E mo rapel ki ou finn asosie a boukou de bann private prosecution pou denons lefet ki bann institision pa azir. Eski sa pa tout osi ou boukou pli grav? Wi, setadir, ansien gouvernman ti infiltre tou bann institision e bann institision pa ti pe azir. Par exanp, dan bann ka de koripsion bien flagran, e la, nou finn bizin pas a laksion. Dan ka osi bann institision, bann minis pa pe pran zot responsabilite. Par exanp, zafer Wakashio. Nou finn bizin met private prosecution kont de minis. Apre, finn ena skandal zafer Kistnen. Zafer Kistnen, enn konsern lanplwa fiktif. Nou ti met private prosecution. Konsernan responsabilite Premie Minis e Minis Local Government, kan bizin met lapli toransiel, zot pa finn met avertisman pli toransiel, zot les piblik al travay, obliz fonksioner al travay, la osi nou finn met private prosecution. E apar private prosecution, nou finn met boukou bann constitutional challenge, kot bann minis finn rod inpoz par vwa de regulation bann zafer ki arbitrer. Vaksin forse, anrezistreman SIM card, entre autres, right? E la osi, le sitwayin, setadir mwa e mo bann kamarad, Rama Valayden, Anup Goodari e lezot, nou finn bizin vinn de lavan, parski lapolis pa pe fonksione, lapolis pa pe azir, pena lanket, kan pena lanket, pa pou avoy dosie pou pourswiv, pa pou ena pourswit. E boukou bann ka de koripsion nou finn denonse. Nou finn denonse antan ki sitwayin, antan ki bann avoka angaze, group Avengers. Li vre, mo rezwenn Madam Prayag kan li dir ki Morisien zot atann eleksion pou azir. Me ti deza ena ras-le-bol mwins ki enn an apre eleksion 2019. E nou finn trouve kouma zot finn mal zer Covid, kouma zot finn anpes dimoun sirkile. Dan ka extrem irzans, enn pasian bizin al get dokter, enn avoka bizin kapav al stasion pou tir so klian, enn mazistra bizin kapav al lakour. Zot ferm pei le 20 mars, le 20 avril, zot al realize ki bizin sertenn exsepsion a konfinnman. Apre nou finn trouve kouma bato finn vinn kraz kont resif, kouma minis de Linteryer, minister de Linteryer pa pe fonksione. Right? Pa finn avoy okenn avion, elikopter, lapolis pou al tcheke ki ena lor sa bato la. Bato finn vini, finn pandan enn semenn, finn aladeriv, finn kraze kont resif, finn koz polision. Apar polision, zestion, minis de Linteryer, ti enn total, ti enn katastrof. E mwins ki enn an apre eleksion 2019, mwa, avek le konkour de Bruno Laurette, nou finn reisi reyinir tou bann Morisien, nou finn amenn zot devan katedral, nou finn fer zot marse dan Port Louis. Nou finn repet sa mem exersis avek feu Rachid Imrith, nou finn fer li a Mahebourg an septam 2020. Nou finn repet lexersis avek bann politisien, bann parti de lopozision an fevriye 2021. Donk, soulevman finn fini koumanse dan enn fason pasifik. Me sa finn anplifie kan gouvernman finn koumans atak tou bann human rights activists, tou bann zournalis indepandan, e gouvernman finn dres enn lalis ki apel enn hit list. Inn koumanse enn par enn arestasion arbitrer. E dan arestasion arbitrer, nou kone enn de bann avoka ki finn pli arete, se Rama Valayden. Nou ena osi nou kamarad Akil Bissessar. E bann personn ki finn al reprezant zot osi, zot finn viktim bann arestasion arbitrer. Kitfwa Morisien pa kone, e mwa, mo viv dan enn kopropriete, mo ti koup de fey koko dan mo lakour, enn personn ti al fer deklarasion, inspekter lapolis telefonn mwa, dir mwa koumsa, be li pa grav, dan lasemenn to vini, mo pran enn defence statement avek twa. Me aswar a minwi 30, ena sink vann lapolis debark kot mwa, be koumans fer tapaz, mo ti toutou koumans zape, e mo ti toutou koumans plere tou, bannla pe rod aret mwa an pizama e pantouf, e zot amenn mwa Piton. Zot detenir mwa ziska 5 er dimatin pou enn kiksoz ki pa mem enn ofans. Me erezman, ti ena sertin bann polisie ki ti bien korek, zot pa finn pran mwa mano militari, pizama, pantouf, zot finn permet mwa sanz mo linz, pran mo loto, vini. Me apar sa, kan mo finn al reprezant bann koleg kouma Rama Valayden, Akil Bissessar, zot finn sey persekit mwa, finalman, zot travay, zot azir par personn interpoze, zot al kot mo belmer. Mo belmer, enn madam andikape, ki'nn fer vaksin, inn gagn bann sekel vaksin, li andikape, li alite, zot finn al fer lafouy kot li, zot finn al rod tou zafer. Enn zarm ki'nn servi pou fer murder, money laundering, zot finn al rod larzan, lartik kokin, zot finn al rod ladrog. Enn madam korek, Dokter Gaya, so vev. E apar sa, apre 3 mwa, la, si ou kontigne, nou fer lot ansiklopedi la. Mo termine. Nou aret lalis la. Li deza dan lansiklopedi. Be, apre 3 mwa, zot al rod aret li. Be, lasans ki nou ena, mo dir zot, be, nou al ansam, mo donn zot enn koudme pou aret li. Be, laba zot trouve madam la pa pe kapav manze, so carer pe met lamwatie kwiyer lasoup, lamwatie pe rant dan so labous, lamwatie pe tonbe lor bavet. E carer la, so mari, se enn ex-VIPSU de Navin Ramgoolam, e carer la ti pa kapav fer enn zafer koumsa, e li pran relev. Li pran relev de mwa e li kestionn zot, be kifer zot pe vinn aret li? Misie Jagai inn met enn case conspiracy lor mo belmer ki dan enn leta parey. E pa fini. Apre sa, zot sezi tou so bann terin ki li ena dan Quatre Bornes. Compulsory acquisition. E latrazedi dedan, se ki nou'nn trouve Madam Kobita Jugnauth e Madam Sonahuri, zot deryer boukou bann zafer parey e zot pa'nn ezite pou konplot kont zot prop kouzinn. Right? Zot inn avoy GIPM, Black Cat, militer, blinde, pou al fer lafouy kot zot prop kouzinn, kifer? Parski so tifi inn marye avek mwa, parski mo pe fer tou sa bann kes dintere piblik, pe met bann private prosecution. Nou aret enn moman. Il est vrai ki nou kapav akiz zot de boukou zafer la. Sela mo pa kone a ki pwin, kisannla ki deryer sa exakteman. Be, ekout sa, mo kamarad pou nepli per Fantomas apartir zordi, li pou dir ou, bannla zot kat verite. Li pa kapav, kouma dir, enn gouvernman ena enn Leta a linteryer de Leta. Nou kone Madam Churchill ti involve, sou koreksion Madam Prayag, ti involve, ti pe konsey so mari, a la limit, qu'est-ce qu'il faut faire. Me sannla nou trouve tou bann zafer pe, tou bann ti zafer pe konplote. Right? Tou bann human rights activists, tou targeted, tou dan enn hit list e tou enn par enn pe al, enn apre lot, pe viktim bann akt arbitrer, arestasion, pourswit, pe al fer lafouy, pe al fer planting. E enn de bann pese kapital de lansien rezim, se de servir. Nou kapav dir 90 poursan lapolis, zot korek, zot onet, zot integ, zot rann Morisien fier de zot iniform e zot fer oner o kadrikolor morisien. Me ena enn parti ki ti a la solde di rezim an plas. Zot finn azir kouma milis, zot finn azir kouma Gestapo e zot finn al persekit preske tou bann human rights activists, bann human rights lawyers, bann zournalis e tou bann lavwa ki finn leve kont le rezim an plas. Ale, ou pe dormi bien, aster-la? Nil kont de nou, pa fer kosmar aswar. Non, depi enn mwa, pa zis mwa tousel ki dormi bien. Tou bann kamarad gro baba dormi. Dormi bien, lafnet ouver, vantilater, tou mem dormi par ledo. Mwa, nou get sa, get sa, nou pli vizilan. Me pa zis mwa tousel, nou'nn remark sa dan lapopilasion, an pasan. Mo dir felisitasion a madam pou so liv. Mersi boukou. Mo kone se enn gro travay, enn gro exersis idantifikasion, ou nou finn selekte. Mo kone ena ankor pli boukou skandal, me nou finn very selective pou atir latansion piblik e mo invit lapopilasion fer enn manier aste sa liv la, lir li. Mo gagn lokazion zet enn ti ley lor la. Liv la an riptir de stok pou linstan. Wi, me selman parski li inportan, osi ladiaspora, lir li, li inportan pou lot zenerasion ki pe vini, pou pa retom dan bann piez koumsa. Parski imazinn bien, dan tou pei, kot pena lademokrasi, kot demokrasi pe mor, kot, kouma mo kamarad inn finn dir, kouma madam inn finn dir, kot ena bann abi, e bann abi intansionel, la lepep koumans per. E lepep ti pe per, e depi nou konba dan kes Kistnen, lor plato isi, nou ti koumans Kistnen, tou bann konba ki nou finn amene personelman, o nivo nasional, o nivo internasional, nou mem fer apel a ladiaspora ki inn responn, e ki nou promet zot ladiaspora, ki nou pou get enn kou an se ki konsern zot drwa de vot, e mo panse nouvo Premie Minis pou fer sa bann neseser la. Me selman, li pa zis enn soulazman personel pou mwa, kouma mo dir ou, dan tou lezinstitision. Zordi, mo zwenn bann dimoun ki dan plizier linstitision, tou institision konfondi, ki se swa institision ki zer law and order, justice, administrasion, management, zot tou dir ou inn ariv ler pou met lord dan zot departman. Mo dir partou la, lapolis. Expectation partou. Expectation mem donn enn koudme dan zidisier. Mo pa pe fer okenn, kouma apel sa la? Kwa koz zidisier, me mo pe pou dir sa. Hein? Ou pa fer okenn contempt, par kont. Non, non, bring them into disrepute. Non, me selman piblik anvi ena enn sanzman. Nou anvi arete ek sa sistem kot dimoun arete dezer, res lanwit dan kaso, landime sorti. Mo pa panse ki sa Premie Minis la pou fer sa, me kouma bann kamarad inn dir, lot la la pa ti pe konpran, mo mem tret li de Premie Minis part-time, mo mem dir ki Fantomas ki diriz gouvernman, lor plato nou dir. Fantomas la ki sa va aster. Sa mo pou gard li enn sekre. Si enn zour mo vinn Premie Minis, se la mo pou dir ek sa la. Si mo pa vini, sa mo pou disclose so idantite. Parski pa kone ki kapav arive divan pou sa rod lazil politik. Me sa, se enn soulazman popiler. Ou trouve, ou santi li. E kouma madam inn dir, ti ariv enn moman, nou ti pe koumans reazir, mwa ek Sandy, nou dir, "Ey, be lepep la pa pe trouve ki pe deroule. Lepep la pa pe konpran." Ena bann dimoun vinn ar nou, vinn dir nou, "Ey, be bat dan vid, li mem pe revini." Nou pe dir, be dimoun pe zwenn nou, pe dir nou 60-0 divan laport. Me ziska ler nou zwenn ankor enn de trwa dimoun ki dir, "Nou pe perdi nou letan." Me kouma se pa pe konpran. Non, lepep la pa pe konpran. Ofet, lepep la, li bien konpran. Li pran so letan, li pa'nn reazir, li fer enn gro lamars, kouma bann kamarad ti organize, kouma madam inn dir, li asize, li kalkil bien, li fini deside depi boner li, ki li pou fer. Ki lalians zot ti pou fer, sa pa ti pou kout nanye pou zot, pa ti pou sanz nanye pou zot, E dayer, nou warn bann kamarad PMSD, nou dir zot koumsa, zot pe al dan labatwar, pa al laba, me selman ena enn malin, enn invizib, li toultan, li met lame, pa kone kot li ete zordi, mo bien sagrin pou li, so lavenir, mo bien sagrin pou sa dimoun la, bann konploter, e zordi, kan mo zwenn dimoun, zot dir mwa koumsa, be, les mo dir li, zot dir mwa koumsa, be, si enn dimoun zordi zour dir ki li enn siporter MSM, be, li ena kiksoz a gagne. Si li pena nanye a gagne, li pa pou dir ou ki li enn siporter MSM. E zordi, kan ou lir zournal zordi, tou zournal ki ou lir, depi sanzman, depi ki ena enn lasiz de lodit ki pe fer partou, li sokan e li efreyan, e ou trouve ki, malerezman, mo pou dir li, mo espere ki MSM pa revinn o pouvwar zame, parski lezafer de Leta, le trezor de Leta, lakes de Leta, se enn zafer, enn bienet, enn patrimwann pa gagn drwa et dilapide. E kan nou pe aprann kouma zer Labank de Moris, kan nou pe aprann kouma zer plizier minister, mwa mo fer enn apel a lapopilasion, bann ki kone finn ena maldonn, zot proteze sou lalwa, vinn denonse, vinn delavan, vinn dir whistleblowing, ena protection of witnesses, al ver lotorite, vinn dir kot finn ena maldonn, parski se zot larzan, larzan lepep, dibien Leta. Wi, Payag, dan enn editorial, ou dir ki lepep finn realiz so lafors e dan enn sertenn fason, limem li etone ki lafors ki ena, mo dir li an angle pou ki, ou dir ki the realization of our force as a people has come as news to us. Es a dir ki lepep pa ti realize ki rotin bazar la dan so lame pandan Mo krwar sakenn ti realize individielman. Me selman, pa bliye ki ti ena enn règne de terreur. Ti ena laper. Laper ti partou. Akoz kan ou koze, ou pa kone ki pou arive. Ou pe rapel kouma bann zournalis ti al CCID pou fer enn precautionary measure. Konbien zournalis ti ale? Akoz zot pa kone seki pou arive, ou pe fer ou travay indepandaman. Apre enn kout, ou pe trouve ki zot inn gagn lapoud dan, o kof de lavwatir, swa gagn sou leli, swa zot ti kapab de tou, e bann metod ki bann la ti pe servi, lapolis, setadir Leta, atraver lapolis, ti servi bann metod de lamafia, ni pli ni mwin. Donk, ti ena laper. Dimoun ti pe protez li, protez zot bann zanfan. Mo kone ki bann avoka, kouma mes collègues sur le plateau, bann la ti divan, divan, zot pa ti per, pa ti per nanye, inn sibir boukou bann zafer. Mo rapel ki met, oumem ou ti dir ki ou pa pou gar ou loto devan ou lakaz, akoz sinon, li ti pe dir, mo pou met enn kadna, telman mo per. Ou kone ki ou, Met Teeluckdharry, ti sibir sa, linzistis de Leta, vreman le viktimizasion par Leta. E ben la, kan rantre fouy kot ou, ou pe protez ou, ou kapav, ou pe lite, pa fer nanye. Me kan bann la rantre dan zot lakaz, pe al kot fouy dan bann zafer ou madam, zafer ou zanfan, ou belmer, ou belmer andikape. Me sa bann zafer la, li kree enn klima de per. Me set per la, li ti partou. Donk, dimoun pa ti pe kominike. Kan, par exanp, ti demann dimoun, me ki parti ou pou vote, ti ena 60 % dindesi. Mwa, zame mo ti krwar ki sa bann 60 % la ti indesi, pa kapav enn Morisien indesi. Pa an politik, pa an football. Zot kone ki zot pou soutenir, me selman, zot pa anvi dir par per. E akoz sa laper la, pe trouve, me 60 % indesi, me ena enn sertenn apati. Akoz si avek tou sa ki pe arive, dimoun ankor indesi, me zot pa pou deside zame. Me sete laper. Le sitwayin ti kone ki manier li ti pou vote, li ti kone ki fer, li kone linzistis ki dimoun ti pe sibir, e sirtou, tou bann Morisien ti afekte par bann institision ki ti vinn totalman setadir enn zouti de Leta ki pe servi kont bann sitwayin. Me zot ti pe atann le moman pou reazir. Zot ti kone ki manier zot ti pou reazir, me nou ti sirpri kolektivman. Akoz, par exanp, ou kone ki ou pa pou donn zot enn segonn sans, me selman pa kone ki ou kamarad pou fer, akoz li, li per pou dir. Me kan nou trouve kouma zot reazir, wi, vreman, nou ti sirpri. Me eski la, zordi, li kler? Eski li kler pou bann dirizan politik, vwala, ki rotin bazar la, li ankor touzour la. Donk, ki pena drwa a lerer e ki pena drwa revinn a seki nou finn trouve? Be, si zot pa'nn realize avek sa rezilta la ki nou trouve, zot pa pou realize zame. Mo krwar ki set manier de vote, le rezilta de set eleksion, mo krwar ki li'nn anvway enn signal tre, tre for. Ki, ok, nou pou met zot o pouvwar, me pa bliye ki dimoun ki met zot o pouvwar, se nou. E nou pou kontigne veye, akoz nou pa anvi ki bann institision res pouri. Me selman mo bizin dir osi, avan ki mo koumans kritik gouvernman la ki an plas la, mo bizin dir ki zame oparavan nou pa ti ena sa kantite dominer. Zame nou ti ena sa mainmise sur les institutions de l'État. E ki fer, akoz sak parti politik ena enn kiltir politik. Ou kone la, bann lalwa, boukou dimoun pe dir, me nou bizin sanz lalwa, nou bizin sanz konstitision, me sa mem konstitision ki'nn tenir bon, ki'nn servi nou pandan 60 bann ane. Me ki'nn sanze, se enn kiltir, enn kiltir ki'nn vini avek le MSM, ki pena okenn respe pou le sitwayin, pena okenn respe pou linstitision, pena okenn respe pou lalwa. Akoz zot ti vreman viol boukou lalwa, viol konstitision, e zot inn kontigne, zot vinn avek de bi. Reste o pouvwar par ninport kel manier posib e ranpli pos. Sa osi par ninport kel mwayin. E sa, pou bann la ti krwar ki zot inn konpran koman lamantalite di Morisien, avan ki bann la zet nou deor, nou pou donn zot plis kas, nou pou promet ankor lapansion, 5000 pou bann madam ki pa travay, 2500 pou sesi, tou dimoun ti pou gagn kas, bann la pou kontan. Me samem ki mo pe dir, bann la inn souzestim lintelizans di Morisien, akoz li, Morisien la, li kone ki ou pou donn li kas, me si ena sa kantite ladrog la dan pei, si so zanfan dan ladrog, si ladrog inn detrir so fami, inn detrir so menaz, me ki kas la pou servi? Si ou donn li kas, apre ou devalie laroupi, li pou al sipermarse, li pa pou aste nanye. Nou trouve la, nou kone bann sif, ki ena bann prodwi ki ti ogmante par 137%. Me ki li pou fer avek sa de sou la ki pou zete pou ki met o pouvwar? Donk, vwala koman gouvernman MSM inn mal kalkile, vwala koman enn kiltir inn instal pouritir partou, e mo espere ki bann lezot parti politik ki ena enn kiltir kanmem demokratik, akoz zot ti o pouvwar avan, zot, nou kone ki pa pou ena sa abi ki lot gouvernman la ti amene pou lapremier fwa dan listwar sa pei la. E mo espere pou ladernier fwa. Ale, ok. Fer le prose, se bien, nou pou osi avanse, nou bizin avanse. Donk, nou mark enn poz pou le top horaire e nou pou get osi bann defi ki pe atann le pei, le gouvernman, me le pei an zeneral, setadir nou tous isi. Hard Talk, Hard Talk. Moustik transmet bann maladi kouma deng, chikungunya ek malaria. Bann sintom deng koumans paret ant 4 a 7 zour apre ki moustik infekte pike. Bann sintom deng se lafiev, douler latet, douler miskiler, segnman de ne, bann tas anba lapo ek osi bann bouton. An ka sa bann sintom la, al konsilte kot enn dokter. Pou kapav prevenir deng, adopte bann bon zes kouma gard ou lanvironnman prop, netway ou lakour regilierman, anlev bann vie larou, ramas bann bwat konserv, drom, bake, container dilo, anlev bann soukoup, po fler. Pa les dilo ramase, devide regilierman. Bizin netway ou lakour ek drin. Servi bann prodwi anti-moustik kouma moustiker, lakrem, spray, sandal moustik. Netway ou lantouraz, evakye dilo ki'nn akimile lor twa lakaz, ramas bann dezord dan lakour kouma bann bwat konserv ek vie larou. Si pa respekte lalwa, kapav pey lamann ziska 10 000 roupi ek ziska 12 mwa prizon. Ansam, nou konbat moustik, gard nou lanvironnman prop. Se enn kanpagn Minister Lasante ek Bienet. Mada, only beauty. Presenting Girnar Detox Desi Kahwa, tea with a twist. Sip it along with the rising sun or savor it after a long run. Your respite during a hectic day or when you're in the mountains far away. Finest of green teas, herbs and spices. Gives a flavor that's twice as nice. Detoxing now made easy. Just dip and sip. No wonder they say, Girnar, my chai, my time. Téléchargez notre application Top FM Radio sur App Store, Play Store et sur aussi Huawei App Gallery. Top FM Live TV, une grande première. Vivez en temps réel la première radio TV de Maurice. Découvrez notre studio, nos animateurs, vos hits musiques préférés en clip et l'info complète, factuelle et crédible. Envie d'un repas qui claque et d'un cocktail qui fait danser vos papilles ? Rendez-vous chez Tiger's Milk, le spot où la bonne bouffe et les bonnes vibes se rencontrent. Que vous soyez en famille, entre amis. De retour dan Hard Talk, kouma ou pe devine, donk ladiskision finn kontigne or antenn. Nou, la, nou pe repran lantenn. Donk, avek zordi, nou pe evok bann problem ki finn trouve dan lepei se dernie zane e osi bann defi ki pe atann lepei. Avek nou an studio, nou ena Touria Prayag, istorialis e ekrivenn, e nou ena de avoka, Met Sanjeev Teeluckdharry e Met Neelkanth Dulloo. Mo rapel ou ki apartir 18h30, ou kapav telefone lor 213 7777, 213 7777. Bon, fer le prose, kouma mo ti pe dir, le drwa dinvanter ki term chwazi par Lionel Jospin, li inportan, li saliter mem, me nou bizin osi avanse. Zordi, ena bann defi ki pe atann lepei. Par exanp, nou ti pe koz bann institision ki'nn pouri, ki'nn nwayote, ki'nn gangrene. Donk, Sanjeev Teeluckdharry, di zour o landime, anfin, se pa enn travay ki nou kapav fer di zour o landime, me kouma nou redonn konfians dan lezinstitision? Kouma nou fer bann institision regagn seki nou abitie itilize, dir, se leur lettre de noblesse? Setadir, nou dan enn rezim prime ministeriel e alatet, lapersonn ki responsab, setadir ki pe amenn le navir, swa li pou amenn li a bon por, swa li pa pou amenn li. E li, li ansarz, limem, li pe tenir le gouvernay. E tou bann desizion ki li pou pran, li bizin bann desizion dan lintere pei. Parski la, li nepli enn politisien ki pe konvwat le pouvwar, li deza o pouvwar. Ena posibilite, li'nn fer boukou promes. Me la, kan li pe trap le gouvernay, right, e lapopilasion abor de se navir, li bizin pran tou bann desizion dan lintere di pei. Posibleman, ena boukou bann promes ki li pou bizin sakrifie. Par exanp, bann zafer ki, koumadir, kapav amenn sa navir la dan enn tourbiyon inflasionis. Li pou bizin evit sa bann latrap la. Li pou bizin evit bann erer ki ansien rezim finn fer, kot bann minis, bann depite, bann parlmanter, bann fonksioner tranpe dan bann zafer de koripsion. Li bizin donn bann institision zot lindepandans pou ki zot kapav fer lanket kan bizin fer lanket, bizin ena lanket, bizin ena pourswit, e non pa bizin ena enn kiltir dinpinite, kot ou pe trouve bann minis pe konplote, pe donn bann bay faramine, e pena okenn checks and balance, an retour pe persevwar bann podevin, sirtou bann bay dan bann buffer zone, e komiser de polis ki so stand, likak dalor ki so stand, e kouma pe fer cover up, pe bizin amenn private prosecution, pe bizin amenn application for mandamus, e ena tou kalite presion pou retir lansien Premie Minis de set afer. E presion ena tou kalite ziska fer bann perkizision ilegal dan biro avoka. Nou remet tou lor ray la, hein. Mister Sanjay Teeluckdharry. Ale, kouma nou redonn konfians dan lezinstitision? Nou ena bann institision kouma lapolis, kot bizin amenn reform. Institision kouma zidisier. E nou poz noumem kestion, eski nou zidisier finn vinn subservient? Mo kamarad taler la pe dir, atansion, nou pa fer outraz, nou pa fer contempt of court. Me eski li lozik nou amenn enn kes dord konstitisionel kot gouvernman pe obliz dimoun pou fer vaksin, enn vaksin ki pa enn vaksin? Nou met omwin sink, sis constitutional challenges. Dan Lenn, mem zafer zot inn fer by way of public interest litigation, ka finn rant dan lakour, lakour Lenn, kot de santenn de milie dafer sont logées toulezour o kotidien. Zot inn fini ekout kes la e zot inn fini rann enn zizman kot zot inn dir gouvernman pa kapav inpoz enn obligasion vaksinal, sirtou enn COVID vaccine ki pa finn undergo the trial test. E inn fer sa mem lane, an 2020 finn loze, an 2020 finn ena zizman. Isi, an 2020 finn loze, nou'nn ariv 2024, kot nou ete? Mem zafer, obligasion pou re-anrezistre SIM card. Nou finn loz nou kes, nou finn demann stay of regulations. Mem zafer, nou finn met private prosecution zafer Wakashio. Zot finn vini, zot finn reye pou enn rezon ou pou enn lot, nou finn met judicial review. Judicial review an 2020, a se zour 2024, nou pe demann noumem, eski nou ena enn zidisier indepandan? Do we have brave judges, kouma Shakespeare dir? Inn ariv ler pou bann ziz, mazistra, zot azir an tout indepandans. Parey kouma Lenn, zot avoy Modi promne, kan zot ena pou sanksionn gouvernman, zot sanksionn gouvernman, zot rann zizman ki bizin. Me ou pe realize laporte de lakestion ki ou pe poze. Mo konpran ki ou pe pran sertenn prekosion an pozan lakestion, me kan ou pe poz lakestion, ki vreman indepandan e nou bizin enn kour dapel separe, kot kapav gagn the best brains, bann former retired judges. Pa tou. Ena enn bon parti, zot la azenou devan enn eku. Zot pe atann pou gagn enn komision danket pou anpos de milion. Me par kont, ena bann ziz integ ki kapav vini, ki kapav servi le zidisier. Nou bizin enn Court of Criminal Appeal ki kapav, kouma dir, enn intermedier ant Lakour Siprem e le Konsey Prive. Nou bizin enn divizion separe, Constitutional Court, Bann zafer inzonksion bizin kapav ekoute an tout vites. Bann zafer drwa konstitisionel, kikenn pe menas aret ou, menas fer bann arbitrary search, arbitrary arrest, ou bizin kapav gagn enn inzonksion e non pa lakour bizin per sa misie Jagai sa, mo pa pou donn le demander enn inzonksion kont SST. Right? Nou bizin enn divizion konstitisionel separe kot kapav ekout bann zafer dord konstitisionel in good time. Reform dan lapolis, reform dan zidisier e reform dan bann lezot institision. Par exanp, l'ICAC. L'ICAC, FCC, oubien li pou vinn Serious Fraud Office. Bizin kapav fer lanket, bizin kapav anket partou. E non pa parski enn minis involve pa fer okenn lanket. Right? Seki nou finn remarke, kifer Avengers finn vinn delavan avek zafer Kistnen. Pou nou, o tou debi, sete enn case murder. Right? De avoka, trwa avoka pasione di drwa penal, enn zafer oz-asiz, me ti ena enn laspe politik, kot nou trouve kouma enn minis pe avoy tou so bann email, pe kopie sa a feu Soopramanien Kistnen. E la, nou finn resi ouver labwat de Pandor. Bann kontra faramine pandan Covid. Kouma pe inkorpor konpagni pandan Covid, pe donn de kontra de santenn de milion. Posibleman, le DPP bizin rann piblik le rekomandasion de la magistrat Mungroo-Jugurnath lor judicial inquiry Kistnen. Posibleman, pou biro DPP, li bizin koumans par le debi an fezan se rapor, randan le rapor piblik. Sanjeev Teeluckdharry, donk, kan ou pe dir ki tou bann institision pe inn gangrene, nou panse ki ariv enn moman, nou tou inn ariv a sa konklizion la. Donk la, ou pe dir, eski ou pe dir ki mem le zidisier petet pa finn epargne? Mo pe esey pran petet enn prekosion, mo osi. Non, posibleman, pa et enn zidisier, bizin. Parski kan ou dir koumsa ki defwa, pa'nn gagn enn inzonksion parski, ekout sa, se bann insiniasion. Nou finn gagn lokazion ekout boukou bann zafer se dernie tan. Me nou espere ki sa bann zafer la pa vre. Nou priye ki sa bann zafer la pa vre. Me ziska ler, personn pa finn vinn delavan pou demantir sa bann zafer la. Right? Ou kone, dan lalwa, right, nou ena right to privacy. Ou pa gagn drwa intersepte enn dimoun so konversasion prive. Right? Me sa pa vedir ki si ou'nn intersepte enn dimoun so konversasion prive, lakestion ki res poze, eski li admissible in court? Nou ena lafer Basha. Nou pa kapav dir non. Nou ena enn zizman di ziz Sik-Yuen. Li dir koumsa, ena enn reg ki dir illegally, improperly obtained evidence can be admissible. Li baz li lor de zirispridans angle. Me li osi dir, Moris, nou ena enn konstitision e li dir li ezite pou met enn exsepsion. Ena enn sel exsepsion, eski so probative value pou outweigh so prejudicial effect? Eski li kapav met enn lot exsepsion ki sa prev la finn obtenir de manier antikonstitisionel ki anfrenn le drwa imin? E li dir ki sa prinsip illegally, improperly obtained evidence is admissible has stood as solid as a cathedral. E lakestion res poze, ki li pou bann konstitisionalis, ki li pou bann avoka penalis? Donk, ena boukou kestion, ena boukou defi, ena boukou lanket ki bizin ouver, sirtou apartir zafer Kistnen e osi apartir Moustass Leaks. Ale, evidaman, mo demann ou reazir par rapor a seki a ete di konsernan le zidisier sirtou. Nou onor lanominasion de Onorab Gavin Glover kom Attorney General. Li ti mo avoka pandan ki lekip Fantomas ti pe persekit mwa. Li finn bien advise mwa, li finn bien protez mwa, e se avek emosion ki nou akeyir so nominasion. E mo panse li pou enn Attorney General ki pou rant dan listwar, parski li pou enn Attorney General ki pou amenn pli boukou reform. Sirkonstans zwe, mo pa dir ki bann ansien Attorney General Non, li, mo bann kamarad. Nou kapav dir ki li, se enn bann rar Attorney General ki deza ena enn mision avan mem so nominasion. Petet bann lezot Attorney General, an kour de rout, inn bizin fer bann sertenn zafer, me li, avan mem, inn dir li, ala, ala, tou bann Attorney General inn kontribie. Lor sa, mo zwenn mo konfrer Neil Candelou. Se apre 30 an ki nou pe gagn enn Attorney General ki enn vre Attorney General. Apre Sir Maurice Rault, posibleman nou finn gagn enn traverse di dezer an term Attorney General, me la nou panse the right person in the right place. Zot tou, mwa, mo pou dir, zot tou bann Attorney General inn fer zot travay. Me selman, li depann bann mandate ki ti ena, li depann osi filozofi di gouvernman. Anfin, finn ena sertin Attorney General, kom Rama Valayden, ki fer tre bien. Me apartir de la, bann Attorney General sou MSM, nou ena boukou rezerv. Ki li an 2014, ki li an 2019. Ti bliye Rama Valayden. Ti ena Attorney General, mo bann kamarad. Varma, Pupil Master, Madam Dulloo. Sa bann kamarad ki inn gid nou. Me selman, sirkonstans ve ki sa Attorney General la pou rant dan listwar. Parski nou pe atann PACE pou vini, pou benefis de tout lapopilasion morisienn. Constitutional Court, nou ti fini dir, kan mo ti avoka 100% sitwayin dan kes eleksion, mo fini dir ki nou bizin Constitutional Court, mo ti plede ki mo deza devan Constitutional Court, me bann sirkonstans ve, mo apel dimoun lir sa zizman ki nou finn rande la. Alor, mo anvi ki nou deza dan bann sistem egzistan mondialman, pa bizin al lwin, kouma mo kamarad inn finn explike an se ki konsern zidisier ki bizin fer, be nou abitie gore mem lor bann lalwa, nou abitie gore lor Lostrali, lor Kanada, lor Langleter, parfwa lor Lafrans, ena enn de bann lalwa afrikin isi inn vini pou bann barbar, me selman, mwa mo dir ki Langleter so design, so sistem, so sistem Court of Appeal, so Queen's Bench Division, so Civil Court of Appeal, so Criminal Court of Appeal, so manier a fer arestasion, lakour pa kapav ouver 9h30, li arete midi 1h, apre tanto, so apre lakes ferme 2h30, tousala, e toultan mo finn dir, mo finn filozofi, mwa mo finn dir, mwa, me lor linkietid Met Sanjeev Teeluckdharry konsernan enn posib ou lefet ki petet lazistis osi kapav finn et nwayote antan ki institision. Eski ou partaz mem krint, Neil Campbell? Non, me de linstitision ki finn tini, ki resi tini dan siklonn, de pie ki resi tini, Gervaise, Carole, Olanda, Firanga, kone? Olanda avek Firinga, se le zidisier ek biro DPP. Zot finn de pie lafors ki divan inn vante 250 kilomet er, me selman zot resi tini. Me ki domaz zot finn kre dan sa bann linstitision la. Zordi nou trouve ki bann ofisie DPP a bout di souf, inn depleted, ki purpose ki zot understaff pou bizin reamenn sa. E zordi, les mo dir li, boukou dimoun dan zidisier, boukou dimoun dan tou nivo, ki se swa Lakour Siprem, ki se swa Lakour Intermedier, e ki se swa Lakour Distrik, zot unhappy, they are working in conditions ki mo pa ti pou swete mwa ek mo kamarad travay. Nou pou asim nou responsabilite de sa. Unhappy. Petet ki ena sertin sef departman pou bizin revwar zot kouler, revwar zot fason opere, parski la, maler di zour, kan mo pe koze, mo asim mo responsabilite, dimoun unhappy. Enn mwa gouvernman finn sanze, mo kone ki zot pe atann ki bann sanzman vini, me sanzman pa kapav vinn vit. Nou bizin donn sa gouvernman la letan met an plas tou sa bann sistem, ena enn sistem auditing pou fer, ena enn sistem auditing pe fer, ena rezilta pe done, e mo ti a kontan ki dan tou linstitision, mo ti a kontan ki tou minis, ki tou PS la, pou a lepok la, fer enn lodit konplet de la sitiasion, reget zot manda, reget zot vizion, reget zot filozofi, regir pou ki purpose ti ena sa linstitision la. Sa linstitision la servi a kwa? Ki ler li ouver, ki ler li ferme? Li atenn kwa? Se sa ki nou bizin ale, parski nou ena enn politik pa 5 an la, nou ena enn politik 10 an divan nou la. 10 an, ena pou redres pei, 10 an inn arive, ena 10 an pou aret ouver robine, ou tann delo pa pe koule, oubien ou dan saldebin, ou fini pas savonet partou, zis kouma ouver, ou kriye, "Amenn boutey dilo Vital, silvouple." Ou konpran la? Ena bizin drese. 2014, ti dir pou ena dilo 24/7, e an kour de rout, ti dir koumsa, e, pa ti dir 24/7, ti dir 7/24. Me la, mo pa krwar ena eskiz, parski nou dan enn sitiasion, ena nouvo kreno pe devlope isi. Pe rod touris vini, me kouma bann touris la, me bann touris ki vini la, eski gagn dilo pou zot begne sa? Me kouma sa to kapav provide 1.3 milion touris ki vini, 1.3 milion abitan pa kapav provide? Inn gagn kestion Annabelle Savabaddy inn poze yer, depite nimero 4, an se ki konsern Crève-Cœur. Ou rapel, ena apepre 50 lakaz pa'nn finn konekte ek CWA an 2024. Me akoz sa mem ki Julie Lesjongard fer siziem pozision, ankor enn tigit setiem. Li pa posib. Donk, mwa, mo panse, mwa, ki tou bann head of institution, ena enn nouvo gouvernman an plas, seki zot bizin fer, dimoun la bizin poz lakestion, bon, mo head sa linstitision la, eski mo pou kapav kontigne oubien mo bizin ale sed laplas a enn lot dimoun? Primordial. Deziem, minister pran kontak ek bann linstitision, regir zot bann vizion, regir zot bann mandate, ena enn purpose, eski se pou servi zot purpose? E trwaziem, ou kamarad Harrischandansingh deza dir sa, kamarad Mervyn Bitton deza dir sa, ou boss inn deza dir sa, ou isi inn deza dir sa, nou bizin revwar politik de Leta an se ki konsern zot privilez. Ou pa kapav ena bann ofisie de Leta pe aste loto 5 milion, 6 milion, 7 milion. Li pa tolerab sa. Ena bon loto gagne anba 2 milion. Ena bon masinn. Se pa larzan kontribiab ki pou atann enn malin ki pou vini, so loto vo 7, 8 milion roupi. Nou bizin revwar le larges de Leta. Nou bizin revwar sa. Kan mo pe get per diem ki bann minis inn gagne, zot inn finn al vizite, e bos, me fer laont sa. Kan ou get tou bann pos de povrete, li fer laont sa. Mo panse, mwa, enn de bann pli gro santie ki pou ena pou sa gouvernman la, dayer Dokter Ramgoolam ti fer li an 2010 e a 2014, se make poverty history. Ena dimoun pe vinn de pli an pli pov la aktielman a Lil Moris la. Dan boukou sirkonskripsion, ena bann pos de povrete, e samem ki amenn enn disbalancement dan law and order. Parski dimoun la, li mizer. Dimoun la pa pe gagn akse. Ena enn revolt dan li. Kouma enn Morisien kit pei ale, dan bann kondision bien mizer, dan bann plas bien mizer, pa pou mansione dan ki landrwa. Li kit Moris, li ale, apre enn sertenn moman, enn trwa, kat bann ane, li vinn enn dimoun korek, li kapav retourn Moris, li investi, apre 4 an, mo trouv li, mo dir, "Ki pozision? Li fer progre?" Li dir, "Ah, mo fek vini la, bos, vinn travay, mo fek aste enn terin la." Me bravo! Me politik sa gouvernman sa pei la ki permet etranze fer sa. Me isi, li pa enn dezoner sa, si sa politik sa gouvernman la, li pa permet so prop sitwayin dibout lor so prop lipie. Li pa permet so prop sitwayin diboute pou konbat kont ladrog. Konbien tan nou pe koz ladrog, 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 ladrog? Nou pe ale, nou pe enn bon lepre, pa pe resi tackle. Me get bann nouvo filozofi, bann nouvo filozofi ki pe devlope o nivo internasional. Pa nou, nou pa bizin reinvante, me gete ki pe fer lor nivo Lamerik, lor nivo Kanada, lor Langleter, Lafrans. Gete, analize, nou amenn sa isi, nou trouv enn sitiasion, migrant program. Nou bizin bann mindev kalifie. Mo ti dan bann batiman, yer mo trouv boukou zenn dan enn linstitision pe travay, apepre 1100 par la. Mo trouv zot tou mem age gap, me pa tou ki pou fer long fe laba, manier mo get sa. Wi, zot laba, zot aze ant 20 a 30 an. Mo pa krwar zot pou res laba 32, 33. Me ki mo konsider sa kouma enn ti liniversite, me ki progre ena, career orientation ki ena. Mo bien kontan ki mo kamarad Mahen Gungapersad pe met enn lord dan ledikasion, pe met enn lord disipliner, me career orientation. Eski nou pou kontign fer bann zanfan la dir sa, maths, add maths, chimi, physics, biolozi, si pena 5 kredit, pa monte, aret la mem, al fer lezot zafer? Non. Form 3, nou ti dan lekol ansam, mwa ek ou, Michael. Form 3, mwa ti fini kone ki nou pe al fer, nou. Nou pa ti dir nou vinn prezidan larepiblik, nou vinn premie minis. Enn tigit diskresion. Me career orientation. Form 3, kan pe rant dan Form 4, apel zanfan la ek so paran, bon, misie, madam, inn finn swiv sa kour la, inn vinn la, dan ki kriter ou anvi ou zanfan ale? Medikal, administrasion, law and order, al deor, al fer kelke soz, servis piblik. Lerla zanfan la koumans oriant li, pran bann kour liniversite ki pe ofer. Bann kour liniversite ki pe ofer. Mo rant dan liniversite, mo koumans enn kour ki pandan Form 1, Form 2, Form 3, Form 4, Form 5, zame mo'nn servi, mo'nn fer sa. Aster mo pe al aprann what is law. Me pa ti kapav fini dir mwa depi dan Form 3, Form 4, pe vini, mo koumans debous enn tigit, kan mo pe rantre, mo pena pou perdi sa bann letan la, mo fini gagn enn intelizans, mo fini gagn matirite. Se sa ki bizin fer. Sekirite sosial, Ashok Soobon, li pou rant dan listwar si li resi kill poverty history. Li resi, li pou resi, li pou fer li, li enn junior minister ki konpetan ar li. Arts and culture. Ou realize ki linportans sa gouvernman la donn arts and culture, li donn enn senior minister ek enn junior minister. Me par kont, li ti devalie sou lansien gouvernman. Minis Spor parey, enn, de. Alor, inn finn, mo panse, mwa, nou pe al ver enn trazektwar, wi, me selman nou bizin community participation. Lepep pa kapav krwaz lebra, li res kritike, ayo, 14em mwa kan pou gagne, lesans kan pou bese, lot kan pou gagne, lot kan pou bese. Non, partisipe. Ou ena depite ou landrwa, ou ena minis ou landrwa, ou ena biro kab kot ou, ena problem, ena doleans. E mo invit bann minister osi, bann institision, ouver enn box de doleans kot dimoun kapav vini. Kan premie fwa mo les ou koz otan san ki mo interonp ou la, hein. Wi, parski ou ve rod sa repons la, hein. Mersi, Michael. Apre sa long monolog de Neil Camdalou, eski ou, kan nou get bann defi, eski ou, le prinsipal defi, se lekonomi, sirtou ki nou finn trouve le rapor sur sa lodit ki finn fer, donk la sitiasion ekonomik, leta de lekonomi, eski ou panse ki se sa, sa se enn de bann pli gro defi ke le nouvo gouvernman pou bizin releve? Wi, sertennman. Parski deza, mo kontan ki bannla inn rann sa bann sif piblik. Akoz avan, bannla ti pe dir, kapav, nou pa pou kapav koz sa bann sif la. Mwa, mo pa ti dakor ditou, akoz nou bizin kone sitiasion la. Nou bann adilt, nou bann sitwayin responsab, nou pa kapav kontigne mantir a noumem. Leta, li kouma li ete. Evidaman, pou ena reperkision, akoz kan sa bann sif la vinn piblik, ou pou trouve mem dolar la, laroupi, inn koumans, linn degringole. Malerezman, pena nanye pou fer, pena okenn lalternativ. Akoz lalternativ kasiet bann figures, zot ti eseye an Gres, me nou trouve ki inn arive, li ankor pli grav. E kapav osi, li pou ena bann reperkision internasional. Kapav Moody's pou degrad nou, e si li degrad nou, li bien, bien grav, akoz deza nou deza zis one rank above junk status. Savedir ki nou pou vinn vreman junk status e li bien grav. Savedir ki nou, Morisien, Met Dalou inn dir nou pe dormi bien, me nou pe dormi bien akoz nou kone lapolis pa pou debark kont nou a 3 er di matin, me nou bizin gard enn lizie ouver akoz lekonomi li vreman pa dan bien e li pa enn zafer ki nou kapav redrese du jour au lendemain. Me pou redres lekonomi, pou mwa, ena de zafer. Sa, Met Dalou inn koumans koz sa. Mwa, mo panse ki gouvernman bizin anvoy enn signal bien for. Dabor, le train de vie. Mo panse ki ou explikasion pou inpe long, petet pa osi long ki Met Neelkanth Dulloo. Mo propoz ou nou mark enn poz e apre, mo les ou devlop sa de argiman la. Koumsa, mo pa bizin interonp ou. Ale, mo interonp ou la pou ki nou mark lapoz e apre, mo pa pou interonp ou. Vwala, nou mark lapoz e nou retrouv zot dan kelke segonn. Hard Talk, Hard Talk. Moustik transmet bann maladi kouma deng, chikungunya ek malaria. Bann sintom deng koumans paret ant 4 a 7 zour apre ki moustik infekte pike. Bann sintom deng se lafiev, douler latet, douler miskiler, segnman de ne, bann tas anba lapo ek osi bann bouton. An ka sa bann sintom la, al konsilte kot enn dokter. Pou kapav prevenir deng, adopte bann bon zes kouma gard ou lanvironnman prop, netway ou lakour regilierman. Anlev bann vie larou, ramas bann bwat konserv, drom, bake, container dilo, anlev bann soukoup, po fler. Pa les dilo ramase, devide regilierman. Bizin netway ou lakour ek drin. Servi bann prodwi anti-moustik kouma moustiker, lakrem, spray, sandal moustik. Netway ou lantouraz, evakie dilo ki'nn akimile lor twa lakaz, ramas bann dezord dan lakour kouma bann bwat konserv ek vie larou. Si pa respekte lalwa, kapav pey lamann ziska 10 000 roupi ek ziska 12 mwa prizon. Ansam, nou konbat moustik, gard nou lanvironnman prop. Se enn kanpagn Minister Lasante ek Bienet. Only beauty. Presenting Girnar Detox Desi Kawa. Tea with a twist. Sip it along with the rising sun or savor it after a long run. Your respite during a hectic day or when you're in the mountains far away. Finest of green teas, herbs and spices. Gives a flavor that's twice as nice. Detoxing now made easy. Just dip and sip. No wonder they say, Girnar, my chai, my time. Téléchargez notre application Top FM Radio sur App Store, Play Store et sur aussi Huawei App Gallery. Top FM Live TV, une grande première. Vivez en temps réel la première radio TV de Maurice. Découvrez notre studio, nos animateurs, vos hits musiques préférés en clip et l'info complète, factuelle et crédible. Ale, nou rant dan la dernie parti de Hard Talk. Zordi, nou pe evok la, nou dan laspe defi, bann defi ki pe atann lepei. Avek nou an studio, nou ena lekrivenn e editorialis Touria Prayag, e nou ena de zavoka, Sanjeev Teeluckdharry e Neelkanth Dulloo, ki ti tre aktif pandan se dernie zane, lor plan outre zidisier. Mo rapel ou osi, oditer, ki ou kapav telefonn nou o 213 7777, 213 7777. Donk, Touria Prayag, nou ti pe koz lekonomi, ou ti pe dir ki ena de zafer ki legouvernman bizin fer. Donk, mo promet ou, mo pa pou koup ou. Mersi. Mersi, Michael. C'est gentil. Oui, premier signal, c'est ce qu'on a déjà évoqué, c'est le train de vie de l'État. Sa, ou kone, le gouvernman MSM ti zer sa pei la avek telman diresponsabilite. Li ti met bann dimoun, li ti sible bann dimoun ki pou met lor bann institision, dimoun ki ti pou fer tou sa ki zot dir li fer. Apre, ti rekonpans zot, pa ti enn saler sa. Sa ki ti donn zot ti bann rekonpans. Si ou trouve, par exanp, dan sertenn institision, dimoun ti pe gagn 1 milion. Me ki manier dan isi, enn pei koumsa, kot saler minimal li apepre 20 000 roupi, enn dimoun pe gagn 1 milion? Ki konpetans li bizin pou gagn sa 1 milion la? E kouma enn pei ki ruine kapav afford pey li sa saler la? Donk, sa gouvernman la, li bizin anvway enn signal for ki nou pa pou peye sa bann saler la, akoz pei la, li dan difikilte, nou kone a kel pwin li dan difikilte, nou pou bizin sakrifis, nou pou bizin ser sintir, me nou pa pou demann enn dimoun ki pe gagn 20 000 roupi ser sintir, nou bizin ser sintir noumem, pou ki ou konpran a kel pwin nou dan problem. La, mo pe trouve ke ena dimoun ki deza tir enn gro loto, li met so matrikil personalize, li pe demann ou pey pou sa, me sa, li enn tre move signal, popilasion pa pou aksepte. Kapav, ou pou dir, lapopilasion, nou ti pou pey ou enn 14em mwa, me selman kan nou vini, nou trouve, e nou pou montre zot sa ki nou trouve, nou pa kapav pey sa 14em mwa pou tou dimoun. Nou pa pou kapav, par exanp, donn sa ki ti pe gagn 1 milion, enn lot milion, avek so 13em mwa, 3 milion li ale. Me selman, pou ki popilasion aksepte, ou bizin dir ki noumem, nou pa pou tir sa gro loto la, nou pou servi sa ki lezot la la ti peye. E sa ki lezot la la ti peye, bann gro berlin de tout fason. E avan ki zot ti ale, zot pran loto. Epi, nou saler mem, li pa pou parey. Ou kone, mo krwar nou sel pei o mond kot bann depite asize, deside ogmantasion zot saler mem. Me li pa normal. Bizin ena enn komite ki deside ki saler. PRB, kan fini fer pou fonksioner, la, li vinn enn deziem, dan enn deziem tan pou bann minis, premie minis. Wi. La, kan li get li par ratio, si mo pa. Non, bann la ki deside, eski PRB deside pou bann minis? PRB, mo panse, PRB pou bann fonksioner de Leta. Wi, wi, me se PRB touzour ki vini dan enn deziem tan. Donk, kan li fini pou le fonksioner de Leta, li vini dan enn deziem tan parski se bann public officials. Lerla li get sa zafer relativite la, donk le, Ok. Bann la, dizon, zot ena enn saler, enn gro saler. Zot ena bann fringe benefits ki pa servi nanye. Enn dimoun ki pe ale an vakans, akoz mo pa kone ki mision ena pou a sak fwa zot ale vini Dubai, zot al, mo kone, nou kone, nou ki fer Dubai, zot ale vini bann mision, mo pa kone ki zot amene. Personn pa demann zot, nou peye pou sa mision la, me ki zot inn ramene? Ti ena sa, par exanp, sa fancy fair la, bizin dir, dan Dubai, sink, sis minis inn ale, ena ki ti ale de, trwa fwa, zot ti pe dir ki 5 miliar zot inn amene. Zame nou trouv sa 5 miliar la. Bann trouv 1 roupi, sa reperkision sa. Me pou revenir a sa ki Maître Dano osi ti dir, se ki sa bann fringe benefits la, li eksesif. Sa bann per diem, apre ou gagn osi enn entertainment allowance. Zot peye pou per diem, peye pou enn entertainment allowance. Toulezour ou pe entertain ou. Toulezour ou pe gagn sa entertainment allowance, ou met li dan ou pos, kapav ou pou al res avek enn fami par la. Nou kone ki enn bann minis ti fer li akoz zot pena okenn lamour prop. Apre ou ramas tou sa, ou vini trankil. Bizin ena enn komand an prive, ou depanse, montre ki ou depanse, apre ena enn limit. Mo pa abitie manz kot mwa, mo abitie manz dal pouri, farata, mo al laba, mo, sorry si mo kav lezot zafer la, poul, se pa ki, mo al laba, mo bizin manz lobster, mo bizin manz, ben, kaviar, tou sa bann detay la, li inportan. Bizin ena accountability. Akoz kan pei dan problem kouma la ekonomikman, ou bizin montre ki sakrifis la, li koumanse par oumem. E li pa sa kas la, li pa ramase par miliar, li pou ramase par tigit, tigit, bann milie de roupi ki ou pou tire depi ou saler, pou dir mwa par, oumem ou porte ou volonter, par bann mision ki bizin diminie, akoz zordi zour, pena sa need pou al asize avek dimoun laba. Tou la, wi, nou pe asize isi, nou pe koze, tou dimoun pe ekoute sa ki nou pe dir. Si vreman bizin bann mision, li bizin minim e li bizin dan transparans. Pa kasiet ziska ki nou al trouve dan ka bann sertin minis, nou pou trouve ki dan enn an, enn minis ti depanse 10 milion. Me sa 10 milion la, pei bizin sa 10 milion la. Mintnan, pou revenir a lapovrete, lapovrete, li pa rezoud an donan enn 14em mwa. Li pa rezoud an ogmantan enn saler dimoun. Lapovrete, vre mizer la, lapovrete absoli, li ena plizier rezon. Enn dimoun so zanfan dan ladrog, enn dimoun andikape, enn lot dimoun enn single mother, enn lot dimoun pa pe kone mem ki pou fer dan bann sitiasion. Bizin fer enn odit de lapovrete pou kone ki rezon dimoun pov. Epi tackle sa par bann program de reabilitasion, bann program dedikasion, tou bann, sa, si pena odit, zame nou pa pou kone. Ou donn dimoun kas, li pou depans kas la, li pa pou kone ki pou fer apre, me li pou touzour dan mizer. Housing, enn dimoun ki pena enn lakaz desan, li pa pou kapav viv desaman. So bann zanfan pa pou kapav aprann desaman akoz zot pena enn lasam kan zot pou reste, enn lalimier, delo. Pe dir dimoun mem pa konekte o rezo delo. Donk, tou sa bann problem la, nou bizin tackle li pou ki nou kapav vreman deal avek povrete. Ale, nou ena Sabir de Plaine Magnien, mo espere ki ankor an lign. Sabir, bonswar. 10 minit, mo atann la. Wi, ale, misie, wi, pas an lantenn la, ou an direk la. Bonswar tou bann lor plato. Ale, bonswar, Mister Sabir. E avek tou le respe, mo, sa trwa personn ki lor plato la, se vreman bann dimoun, zot a ker pou zot pei sa. Sirtou misie Teeluckdharry, mem Nicolas Dalloo, mem sa madam Touria Prayag. Mersi. Mo salie zot. E nou konn bann dimoun koumsa dan nou pei. Pandan 5 an, mo'nn swiv zot parkour. Mersi. Michael. Yes, sir. Seki mo anvi dir, Ou kone, mwa, enn sofer taxi, mwa, mo prezant mwa, mwa, enn sofer taxi, lotel Sandrani. Mo pena nanye a fer pou mwa, seki mo pe dir ou dan radio la. Si zot gagn lokazion, ou Michael, ek sa madam zournalis la, avek sa de avoka la, pran mo nimero, garde, mo pou dir zot ki zour zot bizin vinn airport. Li pa posib, bann kamarad, mo get, kan mo al fer enn depar ou mo al fer enn arive dan laeropor. Laeropor, enn klian vwayaze, parski sa de misie la, zot ena a ker sa pei la. Sa enn ki bizin dir misie Ramgoolam. Li pa posib, enn touris inn vwayaze, sipa 20 er tan, 15 er tan, ler li vinn dan airport, li sorti apre 2 er tan. Ler li sorti ek so zanfan, pou mont dan loto, NTA aret li. Aret sa sofer la. Perdi 10 minit, 15 minit. Ler li sot baryer, lapolis aret li. Be kot nou pe ale dan pei la? Aster ena bann kamarad ki travay bann kontrakter. Mo pa kontrakter, mo pena kontra lor mo non, ou kapav dimande, mo pa pe penn mayan, mwa. Me e ou la, ena enn kes lakour, bann zafer anba 2000. Sa kalite sa bann NTA la, ek sa bann lapolis la, fatig sa bann sofer la, mo pe dir ou, zot al pey lamann. Enn kes ankour, ankour, pe pran kontravansion. Dir misie Nicole Dindou, pran, donn li mo nimero, mo donn li tou bann ransegnman ki pe arive dan laeropor la. Me li pa posib, nou la, nou 2024 pre pou fini, nou donn nou koudme pou la, sanzman pran. Mo espere sa pa tom dan bann zorey sourd, parski mwa, dan lepase, mo'nn koze sa bann koze la. Tou bann sourd ki, zot deklar zot sourd, zot pa'nn fer nanye. Ou ena 200 kontra kar, enn propriyeter ki ena. Li bar sa, tou sa parking la, kouma enn loto sorti avek mem kart. Li pran lot loto, li remet dan park, li vey sa parking la, tank sa kliyan la pa ankor pare, kouma li pare, sa lot loto la vini pran sa parking la. Lapolis pe met sabo, be dimoun la kout pou al gard loto, mo espere sa, mo dir, ki ou, Michael, ki si ou trwa invite, mo krwar zot ale laeropor. Be se inkrwayab sa parking pena. 200 kontra toulezour. 24 lor 24, mo pe dir ou la, kouma delo, ti dir delo, sa la 24 lor 24. Enn zour gagn lokazion 2 er dimatin, pas laeropor, ou pou trouv sa 200 kontra la pe dormi dan laeropor. Mo dimann mwa, eski zot peye sa? Ok, mersi boukou, mersi. Alor, nou ale dan sa pei la. Mo panse bizin pran kont. Mersi. Donn misie Nicole Dindou. Ale, non, be nou fer li reazir la. Nou va donn li ou nimero, mo panse ki Larezi inn pran li or antenn. Me an tou ka, mersi ki ou fer intervenir, Sabir. Donk, wi, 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 brievman, mo avoka, General Taxi Workers Union, ki head par kamarad Ashraf Ramdin, Girish Ramgoolam ek Ramesar. Donk, nou finn dakor, kamarad la, nou finn ena manifestasion dan laeropor, nou finn ena lagrev dan laeropor, me selman, malerezman, avek lansien rezim, ki nou ti zwenn le minis, nou zwenn reprezantan NTA, me dosie pa'nn finn bouze, e osi an se ki konsern lalwa contract car, lalwa kler, contract car, se ou bizin lwe loto, e non pa ki ou lwe loto avek sofer. Donk, inn finn ena bann mainmiz invizib partou dan sistem touristik, ek mo aprann ki mo kamarad Ramdin ek Ramgoolam, zot an konsiltasion avek le nouvo minis. Le nouvo minis inn dimann enn tigit letan pou konpran lasitiasion. Dosie la inn fini koumans bouze, e apartir zanvie, kouma zot kone, apartir zanvie, tou sistem pou met an plas. Sa problem la, se enn promes elektoral. Dokter Ramgoolam, dan nimero 5, ti adres bann sofer taxi, li ti dir ki li pou met lame ladan, reprezantasion pe fer, reprezantasion pou fer. Mo dir kamarad Sabir, enn ti pasians, ou pou trouve ki avek le nouvo minis Osman Mohamed, ki ena tou sa bann issue la a ker, ena enn clash, ena enn clash ekonomik, ena enn clash de partaz gato nasional ladan. Kouma mo dir ou taler la, 1.3 milion touris ki vinn Moris, dapre statistik, zot tou anvi akapar touris, zot tou anvi kontrol touris, zot tou anvi gagn reveni touris. E si ou get Labank de Moris, so statistik lor reveni, se plizier miliar an se ki konsern lindistri touris. Mo dakor ki kamarad la, kouma li dir, pa kapav touris vini, vinn pou benefit of the population, pou lapopilasion, me zis enn ti klik ki enjoy sa. Me ena boukou travay a fer, petet ki pou ena, pou bizin al devan Equal Opportunity Commission, si lotorite pa pran bann aksion, me mo panse, mwa, mo fer konfians le minis Osman Mohamed. Ale, nou, mo panse, e mo fer konfians osi Richard Duval ek le Junior Minister Sidney Pierre, ki'nn finn dir, ki'nn donn mwa garanti personel, ki zot pou met lord, e pa zis sofer taxi ki ena sa problem la, boukou bann kamarad ki ena restoran, ouver restoran, personn pa vini, parski pa trouv touris, mo panse ena enn problem. Nou pran, ale, nou, lot lapel, nou, nou pran lot lapel, granmer, touris pa sirkile aswar, bizin al lavet. Nou, lot lapel, mo pa'nn resi kapte le nom. Noudine. Mo espere Moudine. Se bien sa, misie? Wi. Yes, sir. Bonswar. Ale, nou ekout ou. Wi. Wi, be zisteman, mo pe koz lor Lakour Siprem. Wi. Ena tro boukou kes, ena anbouteyaz, ena kes inn gagn 32 bann ane. Mwa, mo ena enn kes depi 1990, kes la ankor pe roule, roule. Mo'nn reloz kes la an 2010. La, kes la reroule. Pou enn wi, enn non, ladverser, soz, zot pa vini. Me mwa, mo dir ti bizin met enn deadline dan lakour, donn tou kes sivil 3 an, pa plis ki 3 an. Dan 3 an, tou kes sivil bizin fini. Mersi, mersi, Mister Moodun. Sa, se enn zoli propozision. Ale, nou demann nou de avoka ki sur le plateau reazir. Mister Teeluckdharry, eski li posib pou enn ka sivil, on dire, ou met enn deadline, on dire, ou dir ki enn kes bizin ekoute pandan tel... Wi, setadir, sa, li depann, kouma dir, volonte zidisier. E zidisier, li indepandan. E sef ziz, li responsab. E posibleman, inn fer boukou bann prosedir pou, kouma dir, rakoursi bann dele. Me ena boukou a fer, parski li pa posib, kouma dir, kan met enn kes lakour, avan li vinn in shape, li pran 1 an, sipa li pran 1 an edmi. Enn dimoun, par exanp, enn paran fer aksidan, mama, papa mor dan enn aksidan, bann zanfan pou met enn kes kont lasirans, propriyeter veikil, et cetera, advers, e enn zafer parey, reklamasion an domaz pou pran 4, 5 bann ane. Apre 4, 5 bann ane, kapav ena lapel ki pou pran 1 a 2 an, e apre 6 an pou gagn enn zizman. Setadir, bann zanfan, bann orfelin, kan zot ti bizin sa larzan la, zot pa pe gagn sa. Zot pe gagn sa 6, 7 an apre. E 6, 7 an apre, ki so valer? Li pe devalie sak lane avek linflasion. Bizin met enn frin a tou sa bann zafer la, bizin bann zafer koumsa kapav deside dan lespas enn mwa. E bizin amenn bann reform ki, ki s'agit bann zafer sivil, bizin kapav introdwir enn sistem trial by jury, bann gran reklamasion. Bizin enn zistis efikas. Dan demokrasi, dimoun pa pran lalwa dan zot lame, zot depann lor bann institision kouma lapolis, kouma lezidisier. E fodre lazistis kapav transe, transe rapidman, sur le vif, pou ki pa kre fristrasion. Right? E enn de bann zafer de baz dan enn pei sivilize, se enn zistis modern, enn zistis efikas, enn zistis rapid. Ale, e non pa, enn solision rapid lor la, non pa seki nou apel posthumous justice. Seki bizin fer, li sinp. Double kapasite bann ziz, fer de shift system, infrastriktir deza la, double kapasite bann mazistra lakour intermedier, double kapasite bann mazistra lakour distrik, e ena enn ta avoka, tou kapav monte, la le moman apropriye. Ah, me si ou ena bann avoka mem responsab defwa de bann ranvwa de kes, et cetera, et cetera. Wi, mwa, mo asim laresponsabilite, me malerezman, nou pe ede nou isi. Kan enn lakour higher ki fer apel a ou, dir, "Rann mwa enn servis, donn mwa priorite, silvouple, parski nou pe bizin rekoumans sa bann kes la, parski nou finn ena bann transfer, nou bizin rekoumans kes." Si enn lakour higher dir mwa, "Donn li priorite," Sanjeev kone li. Rann enn servis, met de li, donn mwa enn priorite ladan. Mo bizin fer lot kote la konpran, be nou fini schedule pou ou, wi, me selman mo bizin donn enn higher jurisdiction priority. Nou oblize fer sa. Donk, blam la pa kapav zis tom lor nou. Mwa, mo dir ki nou bizin aret sa sistem enn ti limit, zis sa tigit la, sa tigit la. Mwa, si mo ti ena pou deside, mo ti pou double kapasite ziz, double kapasite mazistra lakour intermedier e double kapasite bann mazistra lakour distrik. Exactement, mo rebondir lor seki mo konfrer pe dir. Olie koumanse 10 er, 10 er 30, lerla termine a 2 er, pe met de shift, enn koumanse 6 er a midi e lot koumanse apartir midi a 6 er. E koumsa, nou trouve lazistis fonksione. E inpoz enn sistem. Inpoz enn sistem. Right, mo ti al fer kes Prakash Boolell. Prakash Boolell lor konsey prive. Konsey prive dir mwa, be kifer nou pa met enn sistem DD in DM? Olie ranvwaye pou 3 mwa, 6 mwa, mete ranvwaye demin, apre demin, kontigne. Kontigne DD in DM. E dan enn lepok, bann lakour ti pe sieze zour samdi. Right? Mo krwar, mo mem, parmi bann dernie avoka ki finn al plede zour samdi. Ale, nou pena boukou letan, nou pena boukou, mwa, mo ena enn kestion pou poze. Redonn konfians a, non, fer reviv le konsep de demokrasi, e dayer, mo pou fer zot touletrwa intervenir lor sa kestion la, lor sa laspe la. Fer reviv le konsep de demokrasi, se enn lot de bann defi ki pe atann sa gouvernman la e lepei. Me lor sa plan la, donk nou finn trouve, dimwin, ki le parlman, omwin, pe respire, pe fonksione plizoumwin normalman. Eski sa, se enn bonn soz deza? Eski sa, se enn boufe d'air frais? Lansien Deputy Speaker. Wi. Nepli ena enn bouncer dan parlman. Right, ki trape, met deor, anfin, pa trape, me li mem, e li servi so bann pouvwar. Non, li vinn pre, li vinn pre, depite la, tou. Kolektivman. Right. Atour atraver, setadir ase exsepsionel ou met enn dimoun deor, bien exsepsionel ou sispann enn dimoun pou E sirtou pou sa bann dire ki'nn sispann. Bann dire indefini e repetitivman. E mo pa kone kifer zot pa'nn pourswiv li pou violasion de la seksion 1 de la Konstitision. Right? E mo pa gagn konpran kifer zot pa'nn pourswiv li. Ou kone, ou ena iminite, me ou pa kapav tom dan larbitrer. Right? E sa, se enn akt. Mo kone plizier parlmanter finn amenn kes devan Lakour Siprem. Me kot inn ariv sa bann kes la? Kifer pa finn ekout sa bann kes la in good time? Ekoute gramatin, rann desizion tanto. Right? Se sa, dan demokrasi, nou ena enn ranpar ki apel zidisier. Zidisier bizin kapav fonksione kan ena deriv totaliter. Olie ena enn speaker, ena enn bouncer dan parlman. Ki devwar bann parlmanter e ki devwar lakour kan zot tap laport lakour? Nou bizin lazistis. Demokrasi bizin kapav fonksione. Kifer pa finn ena bann zizman in good time? Mo kone Dokter Arvin Boolell ti met enn kes. Wi, otan ki mo rapel. Shakeel Mohamed. Wi. E apar sa, ti kapav pourswiv sa speaker la o penal, private prosecution. Abuse of authority. Abuse of authority, parski li pa kapav kasiet deryer so iminite kan li pe sispann enn dimoun kat fwa, senk fwa, kan pena okenn rezon valab pou sispann enn dimoun. Kan nou koz demokrasi, demokrasi bizin et inkilke a lepep. Mo dir ou enn zafer, ou al get enn zanfan SC, HSC la, ou dimann li, bon, explik mwa ki sa ve dir lademokrasi. Li pa pou kapav reponn ou. Minim. Seki kapav reponn ou la, li exsepsionel. Lademokrasi bizin inkilke a lepep. Lademokrasi, dan enn pei demokrat, se enn sanzman de mantalite ki bizin ena. Nou enn repiblik. Ena boukou dimoun pa rekonet ki zot enn repiblikin. Nou dan enn repiblik, nou enn repiblikin. Nou dan enn demokrasi, nou enn demokrat. Me ena boukou dimoun pa konpran sa konsep la. E mo panse pou bizin fer enn retrospektiv de sa, pou bizin inkilke dan bann lekol ferme tro boner, bizin ouver tanto pou bann ki bizin enn ti gid, enn ti oriantasion, kouma li kapav, isi li konport li kouma enn Tarzan. Se pa kan li al dan lezot pei, li kone bizin behave trankil. Dan Lond, li kapav fer seki li rod fer isi. Li kone ninport ki ler, kan enn gard, ninport ki oter li ete, li kapav vinn ver ou, bizin respekte. Ou get isi kouma sertenn popilasion tret nou bann polisie. Me sistem la inn fer li koumsa. E mwa, an pasan, mo dir li, mo trouv li enn sistem tre, tre degoutan, aberan, e mo gagn doleans toulezour. Pa kapav enn boug, dan 11 an servis, li vinn inspekter, e ena enn lot boug, li 23 bann ane, li ankor serzan. Ena enn ta koumsa isi. Ale, ale, Touria Prayag. Mem kestion, me mo pou azout enn lot zafer. Eski mintnan, dan le sans ki nou pe dir ki demokrasi bizin reviv, nou ti pe sifoke, eski kelkepar la, labsans d'enn lopozision, ou dimwin enn lopozision, laprezans d'enn opozision skeletik, se pa kelkepar enn ti lonb o tablo? Enn kestion bien difisil. Akoz, Mo, nou te sipoze enn kestion difisil. Wi. Non, difisil pou dir si le mank de lopozision, li pou enn andikap a la demokrasi. Mo krwar ki dan gouvernman la mem, ena backbenchers. Wi. E si ena demokrasi la, si li fonksione, bann backbenchers, zot rol, se vreman met le gouvernman o pie di mir par rapor a bann issues ki konsern zot manda. Donk, li pa, si demokrasi existe, li pou kontigne fonksione mem si pena dimoun lopozision, ankor pou trouve bann depite lopozision, zot pou bien lor back foot. Akoz ou pe trouve bann skandal, sa de la, de manm la, pov diab, zot mem anpetre dan bann alegasion de skandal. Donk, zot pa pou kapav fer bann zafer, me bann backbenchers, mem junior ministers, mo krwar, zot pou, non, zot pa pou poz kestion, zot pa pou poz kestion, me zot pou enn lien ant les doléances des mandants et les ministres. Donk, me backbenchers, nou ti trouve dan lepase, par exanp, Nita Deerpalsing, kan li ti take Rama Sithanen on, kouma dir, bann lopozision mem pa ti kapav fer sa. Pa ti kapav fer otan. Wi, pa ti kapav fer otan. Akoz so parti ena enn kiltir de demokrasi. Donk, ninport ki manier ki nou get demokrasi, li enn kestion de kiltir. Si demokrasi existe pou enn parti, zot bann manm mem pou exprim zot doleans, doleans zot mandan, pou met gouvernman pre di mir kan ena enn zafer ki zot bann mandan pa kontan. Permet mwa zwenn mo kamarad, li parfetman rezon. Mo panse ki Dokter Ramgoolam, Paul Bérenger, Ashok Subron e Richard Duval, zot lekip, zot la, e dayer ou trouve bann depite inn fini koumans poz bann kestion e inn fini bring to task sertenn minis, sertenn minis pe bizin galoupe rod repons, e mo panse, mwa, kanmem ena de manm Lasanble Nasional ki reprezant lopozision, me sa bann backbencher la, zot pa pou rant dan le jeu, se sa de la ki bizin poz kestion, non, parski pou bienet zot manda, parski enn 10 an d'usure du pouvoir, bann backbencher obligatwarman pou oblize poz kestion, e mwa, mo pou gete, mo pou veye, mwa osi, bann kamarad pou veye, si enn backbencher inn asize pandan 3, 4 mwa, mo dan so sirkonskripsion, pena nanye, me mwa, samdi, vini pou ekrir li enn ti let zantiman, dir li, "Wake up, sir." Ale, me sa, arive. Eski ou pou, ale, pa, mo reazir a seki Madam Prayag fek dir. An 95, ti ena 60-0. E ti ena Gaëtan Duval, ti lider lopozision. Lider lopozision. Ti ena Kishore Deerpalsing ki ti enn backbencher. E Kishore Deerpalsing ti pe amenn pli boukou, tou le semenn ti ena kat kestion, e li ti pe reazir avek kestion siplemanter lor Prime Minister's Question Time. Sak fwa ki Gaëtan Duval ti pe poz kestion, li ti pe fer enn swivi lor tou bann zafer. Donk, rol backbencher, li inportan. E dan ninport ki gouvernman, ena bann backbencher ki kapav lev zot lavwa lor bann kestion prinsip. Mo rapel an 2014, mo ti parmi bann backbencher ki ti pe met deor dan reynion parlmanter, sak fwa kan mo ti pe opoz bann polisi. Par exanp, arestasion arbitrer Ish Sookan. Par exanp, kart idantite biometrik. Par exanp, kan zot ti pe masakre bann sien eran. Par exanp, kan zot ti fer, kouma dir, touy tou bann zanimo domestik akoz foot and mouth disease. Par exanp, kan zot ti pe pey bann onorer exorbitan. Par exanp, kan zot ti pe kraz bann La rezi pe kriy dan mo zorey ki nou fini, ki nou fini. Me mwa, mo profit enn dernie kestion. Eski bann extra-parlmanter, eski bann avoka ki ti tre virilan sou le presedan rezim, eski zot pou osi virilan mintnan? Me li vre ki zot ti fer mwa retir tou bann kestion parlmanter ki mo'nn mete. Ale. Me kan donn ou par wi ou par non? Par wi ou par non? Wi. Ale, wi, ok. Mo panse, nou pa pou kapav res, nou bann kamarad ki la, nou pa pou kapav res insansib si nou trouv enn kiksoz. Mo panse nou bizin avek enn refleksion repiblikenn. Nou ena Sa mem wi, non, la, la. Wi, wi. Ale, se lafin de Hard Talk. Refleksion repiblikenn. Ale, se lafin de Hard Talk. An tou ka, mersi Touria Prayag, mo montre ou liv, donk mo rapel, liv se A to Z, an Encyclopedia of Scandals in Paradise, e mo remersie osi. Wi. Piblisite, signing session, book signing session ce samedi à 1 heure, entre 1 heure et 3 heures au Bagatelle Book Court. Ale, vwala, se di, e mersi a Met Sanjeev Teeluckdharry e Neelkanth Dulloo. Demin, ou pou retrouv mo koleg Linnea Padou. Bonne soirée à vous tous. Envie d'un repas qui claque et d'un cocktail qui fait danser vos papilles ? Rendez-vous chez Tiger's Milk, le spot où la bonne bouffe et les bonnes vibes se rencontrent. Que vous soyez en famille, entre amis ou juste pour profiter, Tiger's Milk est là pour vous. On est ouvert de 10 heures à minuit tous les jours, au cœur de Flic en Flac, un endroit où chaque moment est une célébration. Tiger's Milk, authentique, audacieux et toujours vivant. Ne manquez pas l'ambiance qui fait bouger tout le monde. Tiger's Milk, the good times on us. Moustik transmet bann maladi kouma deng, chikungunya ek malaria. Bann sintom